Di ari Rabu borngin tanggal 14 na salpu, dibolus Bupati rap dohot Wakil Bupati do luat ni Balige Kabupaten Toba, huhut pasahat boa-boa na so boi be martiga-tiga molo dung lewat sian pukul 8 borngin, andorang sian tanggal 15 bulan 7 on. Sian bagas motor na rap udur mamolus sian Jalan Sisingamangaraja, sai digorahon Amang Sekda do boa-boa na manggorai angka partiga-tiga molo dung lewat sian pukul 8 borngin. Mamungka ma sian Bundaran Balige, jojor do angka partiga-tiga i didapothon Amang Bupati, laho paboahon na so boi paraturan na dibahen ni pamarenta i. Ndang holan angka partiga-tiga na di topi dalan, alai angka partoko na balga pe tong do ndang diloas pamarenta paherbang tiga-tigana molo dung lewat pukul 8 borngin. Pedagang-pedagang tadi kita sudah keliling, kita mohon jam buka itu hanya sampai jam 8 malam. Ya, tegas, jelas sanksinya. Kalau besok itu masih dibuka, tentunya akan kami tutup. Bila mana bersikeras, tentunya sesuai dengan aturan akan sampai pencabutan izin. Alai hira godang do angka partiga-tiga na so satolop di peraturan ni pamarenta, ala holan margogo sian tiga-tigana do angka nasida mangalului ngolu-ngolu. Saya tidak sanggup, saya rasa. Kalau saya tutup jam 8, itu pasti belum ada yang minum. Belum ngapun, belum ada. Kalau saya buka, orang datang jam 8-nya. Tapi kalau jam 8 tutup, orang pun nggak mau datang lagi, udah keluar gelap. Makanya pencarian saya nggak ada. Dari mana biaya kami per hari untuk anak-anak, untuk makan setiap hari? Kan semua yang bayar, orang sepakat. Tapi kalau dibilang jam 11, jam 10, bisa lah. Aturan on dipadalan pamarenta hinorhon godang ni halak na hona sahit COVID-19. Sahat tu ari Rabu tanggal 14 nunga adong 261 halak na hona COVID-19 di Toba on. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.